Mi a giant. 1 minute di man seh mi a giant. Is a lucky ting seh mi a giant. No. Seh wrong somebody. And that's why him come and itch up over yuh lie, inna yuh box, and think seh yuh can't question him. Answer him now. First. Never answer him before. She seh a mad bloodclaat mad dat. Steph, babes, I'm gonna come off of your advert diary, yeah, baby? Okay, babe. All right. Mi never see this yet inna John shop. Diary, come. Kupa him too. Kupa him too. Him want people argue over it. Eh? Want to, him get di likkle gyal weh deh and tek di likkle gyal coulda try. And di weakest link. Mi nah look pon this dirty man. Yes, yeah. Di dog shit dem, mi nah look pon him. Mi left dat inna 2021. Mi nah nothing fi do wid this dirty people. Mi glad mi get rid a him and him dirty family dem. Thank you, Jesus. Yeah. Nah laugh, no. Mi go look fi. When my own mother did seh she a go get him burn a town. I haven't seen Diary. I seen Nicole. I haven't seen. Add Nicole. Yeah. Add Nicole, let mi hear her point of view. All right. Sorry, bloodclaat. Add Split Justice, Nicole. Go live with Nicole. A bloodclaat. Yeah, yo. Sorry. What you want from mi, Puss? What you want from mi? What you want from mi? You know, you the argument. Nicole, you deh pon deh, Puss. You have problem. Oh, Nicole, you deh pon deh. You have problem. Of course, she did it when it start. Oh. Puss know everything, you hear mi? Puss know everything. Puss a trouble. Mi nuh tell yuh seh, mi nuh tell yuh seh di cockroach, di dirty man, a look somebody fi inna entertain him and inna argument wid him. Now dat mi tell yuh yesterday, Nicole. I hear you, I hear you, ma'am. I hear you. Ah, yuh see, no set it when mi seh now this happen. Mi seh di man a look somebody fi look a strive wid because him want to be seen. Now dat mi did tell yuh. I hear you, ma'am. I hear you. Bloodclaat, mi. Like nobody care bout him or nobody response bout him. Or nobody interested. Nah, sir. Nobody nuh want di man, man. Di man a push up himself. I want to be seen. I see him to tell Nicole seh him want to be seen over my. Anyway, him see mi hang out, a deh seh him want hang out because him want Janet haffi know seh mi a look her friend dem. Janet haffi know seh mi inna dem inbox. Nobody care. Mi, Janet don't care. 'Cause yuh nah look Madonna. Yuh nah look Hardy. Yuh nah look Tough Tough, Omar, Tyrese, Orita, Malachi, Trinity and Legacy and Omar. I care zero. Mi niece and mi nephew dem, yuh nah look dem. Him need fi just tek a walk because it just nah go look good if nobody nuh want him. Him a come over pon da side here because everybody and yuh cool pon da side here and it just nuh look good. Period. Him need fi just tek a walk. No, because him, over da side yah, over da side yah, nice him, man, because guess what? Him nuh want go over him sister side and uncle dog dem side, yuh know, because it nah go nice. Because him want attention. Him must understand bout mad people, psychopath. This is it. This is him narcissist behavior kick in now. Him run go deh wid a young gyal, because him want it hurt. Him deh wid a bigger woman. Him mek sure go abuse a younger person. That's how narcissist behave, yuh know. Dem go to a younger person fi it hurt yuh, and when dat nuh hurt yuh, yeah, dem try to pin off a yuh friend, yuh family. Dem try to, yuh know, yeah, go away. Go and get help. But medication even if him a go seh him want a friend and him a this, him like him nah look nobody then and just a want a friend or whatever. Him have whole heap a other people weh him to fi him friend dem, weh him did deh wid, talk to before him go inna prison. Him nuh have friend and nuh have friend a Jamaica fi talk to. Yuh lucky him nuh see a Janet mek him nah have friend. Him nuh need fi want a friend over pon da side. Even if a friend, it just nah go set right. Him just need fi gwaan. Nicole, yuh know, yuh when just tell Steph seh him want Steph fi cuss mi. Him think seh, no man. Get, hey Nicole, mi nuh seh dat to yuh yesterday. Seh why him in. Mi nuh tell yuh seh, mi nuh tell yuh di outcome yesterday. What mi seh to yuh, mi nuh talk yesterday. I must seh some time ago mi and yuh talk. When not yesterday, what day? But mi a seh, all right. Myself seh, yuh see this yesterday, yesterday. Not yesterday, but mi nuh seh to yuh seh what day. Not yesterday, but mi just seh yesterday. Mi nuh seh to yuh seh what day Nicole seh. Mi nuh seh to yuh what day seh. What him doing, dem lead him, like how dem lead him pon yuh and lead him pon Erica and lead him pon Diary and Cat. Dem lead him to over yah so wid Steph. Mi nuh tell yuh dat. Mi seh, yuh see him a lead. That's why him keep on a send Steph. When one time Steph come pon di live and a seh, him text her, seh, "Come on di live." Mi seh, him a lead and dem a lead him on to Steph because dem want mi and Steph. But nobody not going to hold up no rival over you. You are nothing. You are below now. No work, nobody. Since I leave you, since I leave you, I don't see you have on a piece of clothes or a shoes or nothing that you bought. I don't see no progress with you since I gone. Everything I leave you with, that's what you have. You're not growing. You're the same macaback. Yeah. You're the same macaback. There's no growth to your thing. You're not growing. You're in the same clothes. Yeah, look how much people entertain him pon him live when him over there. Yeah. Oh, Paula, tell me who to block. All right. Look how much people over there entertaining him. TD, tell me who to block. Right. TD, can I be your friend? Can I be your friend? Toki, tell me. So go over there, so go friend up with dem. That's what I said. That's what I need to do. And leave But just look clearly. Alone. Remember him sister tell him, "Oh, Toki, see your man deh. Go inna Toki inbox. Go over there," so, because as, let me tell you what my friend, as Angela seh, listen, listen. As Angela seh, him know what him a do. Him do it because him want to be relevant over puss section. Hold on. Him want to be relevant. Him want to be relevant over yah so. Him want to be relevant over yah so. Over yah so nice. Hold on. I'm gonna leave you to time. Hold on. Let me play what Angela tell play last night with this dirty man. Hold on. Cockroach. Break it. That lady Nicole is funny. Listen. Listen. You do the same. No. You're not doing it good or bad. I don't want to hear nothing from nobody about him. Oh, God. Mi avoid this man, mi nuh have nothing fi do with him, nothing fi seh bout him. Mi glad God has removed him from mi, and mi happy, mi happy. Because yuh know di stress weh yuh go put mi under, Angela. By him a cry at night time and him problem with people, mi a stress. Mi mommy stress, Angela, mi hear yuh go call mi, a fi seh, "Don't call mi." Mi fi tell him seh, "Don't call mi, mi send di money down." And mi nuh talk to him fi weeks, because when mi talk to Hugo, mi head, him give mi a headache. Di man call a bawl. Bawl like a bitch. And all of a sudden now, because mi nah look pon him way, mi a him enemy. God bless a little child. I agree with you. 100% I agree with you. Him himself love di drama and di charade and di things dem. Nobody nah direct him, a do him everything pon him own. Tell him don't call him good or bad. You do the same. Let mi tell yuh, him listen to people or conversation. Let mi tell yuh what him do. Him sit down and him listen everything. And him summarize. And when anything weh him hear nobody seh, a it him work with. Di man is a press bloodclaat button. Him don't call your name. Di man is a press button. You don't look out nobody. And di worst thing fi deal with a man weh a press. Next door, you nuh see. Mi nuh look pon him, Angela. Make sure mi not even go pon him page, go watch him. All of the next door, you nuh see. Di man is a press button. Di man, dem something yah, mi tell yuh seh, di man haffi war wid mi fi feel good. And when mi nah war wid di man, him a seh, "Argue back wid mi, Janet. Argue back." And mi seh, "Mi nah argue wid yuh." Di man get mad. Him nuh have no show. Nobody nah watch di dirty man. Him did think him did have a show, but him realize him nuh have none. Di man come out a look a hype. A look a bloodclaat, but this likkle dog shit. And him deh pon who? Right, mi, wait name deh. Him seh him, what yuh call it? Like him book a, when mi launch mi book, and mi launch mi story. Mama. Go launch him story like a some movie. Mi nah, yuh know, like dem celebrity. I can't make it on YouTube. YouTube him can't make. Him a go pon him movie. Jaja. The man so, mi seh the man so the logic. Angela want the book dem. Yuh better launch it quick. Boy, I think him mother and him sister shoulda get him help. But the mother and the sister, listen, the mother and the sister shoulda get him help. But the mother and the sister have him pon Instagram a cuss like a gyal and a behave like a bitch. And to dem, cause true dem mad, dem think it's alright. And it's like the whole of the mother pickney dem have the same problem. Yeah, yeah. Dem drink mad puss piss. So the brother cuss, yuh hear mi tell yuh seh cuss mi out. A so the brother cuss and beat him mother with machete. Now yuh go tell her that. A so the brother stay. Remember the other one, dem seh Tanya cockroach. A so dem stay. The whole of dem are the same. But mi nuh hear the brother cuss. The brother cuss same way. Because seh Tanya used to do video with the brother every night. And the brother cuss how yuh go bat him and yuh go get bun up and blah, blah, blah. Yeah. Put him in a phone cub. Lord, dem talk some disgraceful things about each other, though. Yeah, right. Each other. And when everybody else repeat it, yuh get the blame fi repeat what dem seh. Have nothing, nothing to do with them. Huh? Him a go haunt yuh. Him a haunt yuh to mi. Him is a living dog. My God. Appear, him is a living dead haunting yuh. Just a pray to God that God remove everything from him out of mi way. So when, nothing weh him seh or do nuh matter to mi. Yeah, but him still a go seh. The way him waan seh, yuh know, from God remove this person. This person be a that one, because I can't believe seh dem lie and hold mi up a Darcy. And remember seh mi and him inna one two bedroom up a Darcy, yuh know, and Darcy over the other two bedroom, a lie. And how we just part off and we a fuck and a make nice. And dem likkle fuckery deh. If a two room alone up deh. If a two room alone up deh, puss. He and a four room, the woman live with us. Between Nicole, and Darcy, Nicole, the woman live in a four bedroom. The woman live in a four bedroom house, Nicole. Yuh ever see no pickney a pass through the room when time mi in deh? The woman live in a four bedroom, yuh know. Her son and him woman did live in a two bedroom, and the son and the woman move gone a country, and the girl gone America. Darcy a live with her daughter and her other friend weh pregnant over two bedroom. Only thing we do a share the kitchen, and mi have mi own bathroom and something. A lie the man a tell. It's a four bedroom house. Even when mi niece come from England, mi niece come and stay inna one of the room, the extra room, weh a two room we live in. A lie the man, a so the man wicked. And remember, yuh know, it's a four bedroom that up a Darcy and that, and the other two bedroom, nobody never live in deh, 'cause her son did live in deh, remember? Angela nuh know. And mi and him stay round deh so, and fi a room round deh so. Oh, and we in deh deh so, just, him seh it's a cardboard party time. Yeah, make nice. And then yuh go on, yuh go on. Imagine seh somebody a listen to him a fuck. Yeah. Aye. And the part who mi never ask. No, she a post it pon YouTube for dem a people a love problem, yuh know. Man, so dem a listen one likkle piece of board party. But I put my advice on the YouTube, yeah, I can't. So yuh dem a listen to puss or a him? A him did a make the noise or a yuh? 'Cause mi know yuh got a him must, yeah. Imagination in him head. Used to laugh off her. Eh? I mean, dem talk about, dem talk about the house, him seh, "Mi never want talk the secret, yuh know." But yuh make mi talk the secret. Yeah. Candy, do not post it on YouTube, yeah? Candy, don't put it on the YouTube. Oh, yeah, man. Listen. Post that. Don't post it on the YouTube. Ah, Jesus. I was forced. And a which secret that him have? About the house. Weh wrong with the house? The house pack up a bare furniture. Weh wrong with the house? And him shoulda grateful. Oh, mi a talk seh him shoulda grateful. Him have somewhere roof over him head. And shoulda grateful. Who yuh come talk bout fi grateful? Mi a eat tin mackerel. And sleep pon piece a sponge pon ground. Yeah. Why mi tell yuh, him really do up the things dem, yuh know. And lie with dem. Bad. Him small up the thing, mi nah lie. Yeah, because him want to be seen. Him want to start a show. And him a try to put me down. Big foreigner, go down and sleep. The man small up the thing. But and him deh pon mi, I call dem down because him, Why dem people keep on a seh mi show Hugo mi breast? I did not show Hugo my breast. Stop. Bad. I did not show him no breast. I go on the live to talk, and mi did a wear my brassiere. Walk out the road, two shots up on my breast, go dance. Mi nuh show him no breast at all. And next time him come back on the live, you pop dem out. You pop dem out. I make dem check out him right there. I mash up Instagram. Mash up Instagram, Steph. Play a game with you. Mi go on the live when I was wearing bra. That's the problem. Mi go when mi wear my bra. Steph, you don't have to answer it, you know, Steph. Eh? Everybody, you did on the live, a thousand of people can see you, so you don't have to answer. Right, but it's what I'm saying. But mi walk out the road with no bra. Mi go dance with no bra. No bra. So I hold it for man. Just like mi, I tell you, seh, you take mi two pencil and stick out the man eye. You know, seh mi that tell you that too. You know, seh a joke, a gimmicks dem a give mi, a gimmicks out. A joke dem a make with this. Dem a pay dem no man. You know, seh a gimmicks dem a gimmicks out the thing. When mi go pon the live, go to come my bread. What do you tell me a five woman? You never hear that tell you seh you take the two pencil stick out the man eye, you know, the man get red eye. And nah let you go. But a whole heap a man see this a breast ya. Out a road a dance. Mi nuh run part naked. Right, and when dem see it, dem nah let you go, dem a seh, "What?" Right. So I know nothing. When do? What dem tell mi a five woman? Can't hear what dem a seh, man. Even mi a look dem, dem a look mi. If you stick out the breast, you stick out the breast. Your breast, right? You think crazy? Yeah, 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 that one, yeah, bro. Stand up stronger than it. Nah pay no man, no. Him seh mi, dem a joke, dem a him seh wrong with you. Idiotic woman. Nah pay dem no man. No sense, bricks. So when go on where you go? A fool take you fi fool, go on. I lift your shirt. Mi never have a, hey, who tell a girl that stop tell lie pon mi? She seh, "Mi lift mi shirt up." Lift up your shirt. Steph, that's what, mi never have on no top. I did not have on no top. Stop pay dem mind. You don't know, seh the joke. Steph, stop pay dem mind, no. Stop pay dem mind, man. Dem just have to keep saying that, man. You know, hear mi a make joke off of the breast. I seh you stick out the man here with the two pencil point. Lego mi, Lego that. No, no, mi know a joke. Yeah. But dem a tell I know some blouse. I never have on no blouse. So you can't pay that no mind. With me. Go on where you go, bro. The girl dem over there and over which part me, they over there so. Him want hang out with people him know seh mi and dem dealing a fi dem, him want no go away, man. Let me get this light, the man is man. Whoa, Judgment. Him nah idol. Judgment live. Even mi nuh care. Mi nuh care. Woy. I'm mad fucking self, I go tek medication. Yeah, I know, I realize. I don't care. Weh him waan do, mi not wid di man, mi nuh care. Mi separate miself from dis man. Kinda tings weh di man waan tell lie. But amount a lie mi siddung and hear di man tell pon mi weh not even go so. And him believe in it. Him believe in that lie. But pussy, if di man tell lie pon di mama weh bring him come yah, who yuh think a tell lie pon? This and that and nothing nuh go so. Mi nuh have nothing fi do wid him. Di man gwaan weh. Mi nuh know if him tell lie pon him mother or nobody, yuh know, because if somebody tell lie pon mi, Karen in her mouth. Karen, if somebody tell lie pon mi, if somebody tell lie pon mi, mi nuh haffi hate dem and mi nuh haffi follow dem up and mi nuh haffi entertain dem. Only if mi know a di truth yuh come and yuh tell pon mi, 'cause if a couldn't lie him tell pon him mama and him sister dem, and dem want him dead and get gunman fi kill him, and dem want him dead and him want him this and that. So just imagine if a di truth. Oh. Mi just Mi regret knowing dis fucking man. Mi curse di day mi know dis man. What yuh mean by? What yuh seh? Him did tell yuh already seh him a go bring yuh down. And him a go tek yuh platform. Him want it. Mi nah laugh, Angela, 'cause it nuh funny. When yuh see Instagram and fake all a dem something, yuh haffi go run lef it, him. 'Cause it, nah. Yeah, him tell mi seh him a go tek mi off. The man is a cockroach. The man is a cockroach. The man need to go about him business. I don't business with the other man because him not going to stop. And him did tell yuh before. Seh him nah stop. Mi tell yuh before, yuh had people seh anytime yuh haffi see Instagram, yuh haffi see every one a di pages dem. Mi tell yuh, Angela, yuh tek dem, I run a joke. Yuh tek dem something yah fi joke like that. Hugo didn't tell any lies on his family. This man need to go away. Go away. Leave me alone. Mi nuh care weh him waan do. Mama did seh. Mi nuh care who him waan call. Mi nuh care who him nuh waan call. Fuck off. Oh, God. Tell never be a judgment, puss. Puss. Yeah. Mi nuh know if it's about this or rubbish or it's a fool. It is foolishness. Yeah, this haffi done now, man. Wow. Yuh haffi go find some friend and give him to. Yeah. Hey. And if yuh find friend give him to, yuh know, puss still a go, this nah go done. Better go find more a friend. Yeah. Nah go mek no sense. Weh him seh or weh him do, mi nah, mi done wid, mi done. Everything Hugo said about his family. Yeah. Yeah, mi nuh look pon him, mi nuh have nothing fi seh, mi nuh have nothing fi seh bout him. Because he tell many people Mi cut everything, mi nuh waan hear nothing bout dem, mi nuh have nothing fi do wid dem. About the family and his story never change. Good or bad, weh dem seh bout mi or bad or good, because we are not, mi and dem nuh have nothing in common. Go. Well, that I find, I find. It's a judgment. And December, yuh nuh tek dem over fi di 2002. Nah entertain dem. Walk away, mi not interested. Nothing weh this man or him family seh, mi nuh care. Mi hear him seh, that's all, yeah. That's all unu haffi do, and just nuh care and just leave everything. Mi nuh know. 'Cause remember, Hugo must tell her seh, "Oh, my son Omar get deport, or get deport." Mi nuh know weh dem get dem story from. 'Cause dem is a mad fucking bunch. So, Omar, yuh fi go and come home, come look bout. Like Omar deh a Jamaica. Eh? Omar deh a Jamaica. Omar even go a Jamaica. Omar a big man. When mi need fi come go look fi him bout. I don't know weh dem talking about. And dem a talk, it's like dem know it. Because Hugo a tell dem, remember mi tell yuh dat Hugo. Because Omar did seh when Daddy come out a jail di time. Yuh remember him a come a Jamaica fi holiday. Hugo hear when yuh seh dat. And from dat, Hugo think yuh seh Omar can get deport. Remember mi a seh to yuh seh, Omar, and yuh seh Hugo seh it. Can hear Omar seh him a come down fi holiday. Hugo put it inna him head seh a deport Omar a get. Right. Well, him deh, him nuh deh, so dem a run it before it happen. Dem a run things like seh dem know people business. Hugo fi understand seh mi nuh mek him know mi business, mi nuh tell him mi business, so mi nuh trust him. And if him did deh, yuh, Seh mi hate di man, mi seh a di worst man mi ever. Kush, before yuh reach a Jamaica, right? When Hugo was there and yuh never reach down yet, did Hugo sleep inna your house or a somewhere else him did a sleep before yuh? And then when yuh get there, him start sleep at your house? Inna my house him deh a sleep. Oh, because di way him a complain how di place chuck up and full a dis and full a dat. And when yuh come down, di man a tell, di man a lie. Yuh haffi go a somebody else house go sleep. Lie him a tell. It kinda strange. And when mi come deh, mi go down a my friend yard go sleep. So why yuh never sleep at your house? Angela, when Hugo just come from foreign, which part him did deh a sleep? A hotel or weh him did deh a sleep? When yuh come from prison. Well, yuh shut up. Di people a talk, yuh think yuh easy, yuh? Bloodclaat, weh come from foreign. Yuh never spend no time inna foreign. Yuh think yuh easy? Look at yuh name, Angela. Cyaan swear. Mi cyaan seh a lie myself, 'cause memba seh a down di road and him a go up di road. So mi nuh know weh him sleep, but mi wake up inna di morning and come check. Yeah, alright. So mi nuh know. And every night when him call mi inna di house, a sleep pon di mattress. Though before Hugo come, though before Hugo come, when yuh tell Hugo, yuh know yuh tell mi seh fi get somebody straighten up mi house, 'cause Omar pack up everything and everything throw out. Weh yuh did tell mi seh? Of course, I tell yuh seh don't mek him come like dat. I tell yuh seh mek him get somebody go up deh and clean up di place. And yuh tell him and yuh seh mek it stand when him come. Alright. Don't Omar, when Omar a go weh, Omar tek up everything, fridge, bed, everything, and lean it up and push and pack up, block di door dem and everything, so di place untidy. And yuh tell mi seh, tell time yuh go up deh, first get somebody. And mi seh, mi seh to Hugo seh mi a go get somebody clean up di place when yuh come. And when him seh no, I tell him back seh, Angela, him seh no, him will come and do it, no? That's right, so. And dis dirty likkle man, Angela, have mi name from pillar to post. Dis likkle nincompoop have mi name a go come talk bout how mi only feed him pon tin mackerel. How much time mi haffi, him come down a your yard a fi a beg yuh tin mackerel, tomato and pepper. Yuh waan hear dis likkle cockroach bout how mi tek weh him money? Nuh my money yuh go come down a your yard come tek every day. Mi nuh waan get inna no foolishness. Yuh see, yuh see? No, yuh nah get involved. Start di flesh part and she nuh waan talk di part, yeah. Yuh nuh waan get involved. That show yuh still, yuh know. That show yuh di kind a bad liver. Mind she. If him a complain seh di place pack up a things and him couldn't sleep inna di house. 'Cause there was a lot of things needed fi come out a di house. Okay. And every day him come, like seh him deh wid a bloodclaat Brinks. Why him never gwaan a him mother go sleep then, since him seh? Memba, so dis likkle uncivilized man, mek dis man, and a go talk yah. Things that him couldn't sleep. Him seh a cardboard. Yuh nah bring it over. Mi nah bring over nothing. Mi just a talk to yuh. Mi nah bring over nothing. Mi done wid dis dirty man. But mi a seh, and a go seh, oh, a cardboard. Up a Darcy a house, nuh four bedroom up deh. Mi inna two bedroom. Mi and him and Darcy and her daughter inna two bedroom wid, not, what she name? Taki. What she name? Nikita. Nikita. Nikita inna one bed wid him, she and her baby. And Darcy inna one bed with fi har baby. And mi and yuh go round a di two bedroom where har son used to live. With wi own bathroom. And when mi niece come, Mikeisha did even go inna one a di room, di extra room weh deh deh. And him a go seh a one cardboard. Cardboard part of over Darcy a dem house. Mi nuh, sure, man. Yuh nah run wid him. Yuh nah run wid him and yuh still a mek him a pull it down. No, but di man lie, but listen, Jola. Sometimes when di man talk di things dem, people, yuh have other people weh believe di story, right, yuh know. And she fi just clear it up and done, she a itch too, like it sound good. If wi did a fuck up deh a mek nice, same like when Darcy a seh him a, when Darcy a complain to yuh seh yuh go a di problem. Yuh know, just look a likkle way. No, she nuh complain seh wi up deh a fuck and a mek nice. Area. Don't Darcy used to think seh a mi a di problem. And how dem find out seh yuh a di problem, Jola? Because true dem know yuh and dem never know Hugo. Dem nuh know him like dat. Dem always a seh yuh a di problem. But when dem find out now, dem seh, "Right, it a mistake." I know yuh. Lady man, dem go kick off yuh door. Yuh go a carry di news dem. Yuh go a talk how Nikki come through window pon him when mi in deh a sleep. Di man mek it up inna him head. Yeah, bother wid yuh, go. Yeah, anything him mind tell him seh, so it go. Whether him waan go Bellevue office and call yuh, mek yuh know. And then yuh and him will can do weh a Then mi will think if mi want to carry on wid him. Now dat mi tell him. How much time yuh go come down deh seh him waan come married mi, a waan go married, and yuh tell Hugo seh yuh nuh waan psych, yuh waan go weh it name about married. Yuh go go every church and run go church every Sunday, waan carry mi go church fi come marry mi, fi come kill mi, fi mi plea, fi mi capture land. What a rass if mi did waan ring? What a rass if mi did frighten fi ring? Di last time di man all go tek him money, him work and go buy ring, Jola. A lie mi a tell? And mi tell him seh fi tek back di money. Fuck yuh, fi capture land. Mama. Di business yah nice. Yeah, Nicole, she should like di business, yuh see. Mi down a yuh yard, Angela. Mi and him argue, mi down a yuh yard. Mi down a yuh yard wid him, mi see di man come, yuh hear mi a cuss, di man come wid tattoo pon him a body. Pull up a some things weh it kinda interested. Di man seh di people dem a come lick off him door, broke down him window fi come in pon him, fi come give him di pum pum. Mi let go Hugo long time from 2021. So yuh nuh haffi run wid this today. But mi a seh di man just wicked and lie. And then him believe inna him lie, yuh know, Jola. A go seh, oh, di man believe inna him lie. Di man all a go seh, Jola. Di man a go seh, yuh know what upset mi? If di man a talk di truth, it unu so bad. Mi only have one panty. Yuh have one drop, yuh never go seh dat yuh just give him so much back shot. Mi come down wid one barrel a perfume, lotion, panty, this, that, that. Mi come go. All right. All right. Di man seh mi come wid one panty and one brassiere. Mama. Then which mother coulda really left for England with Primark that one panty, yuh know. 23 drawers. I go Jamaica wid one drawers. Mi bring down a Never one drawers she go down wid career. How much barrel a mi bring down? Half barrel a panty, brassiere and dem sitten deh. One barrel a lotion, perfume, all kind a sitten and sell dem out. 'Cause when mi go inna di shop dem, mi just full up mi bag a bare perfume sitten. Mi go inna Primark, mi go inna any panty store, mi panty a dem is a must. Yeah, sort out dat one, yeah. But nuh mind push she, 'cause she go Jamaica for holiday and carry di whole a di good clothes dem and sit down inna And this cockroach liar man. Him go away, man. Di man lie. Lie fi nothing at all, a play big. Mi call yuh back, Jola. Yeah.